Nyob zoo, hnub no ces peb los mus kawm paub txog rau ntawm qhov hais tias thaum uas yus muaj me nyuam rau hauv plab lawm ne, yus noj puas tau tuav qaub los yog tuav taub ntoo no yom. Vim tias thaum lub sij hawm uas yus muaj me nyuam rau hauv plab ntawd no ces ib lub sij hawm ntawd no ces yus muaj ntsis os qaug qaib yam lawv hais os, ces ntuav ntuav thiab xeev siab kiv kiv taub hau, xav noj tej yam qaub qaub los yog ntsim ntsim los yog tias daw daw kom uas nws thiaj li yuav pab tau yus qhov kiv taub hau los yog xeev xeev ntuav ntawd yom. Ces yog li ntawd peb yeej yuav khiav tsis dhau ntawm tais qaub tuav no li. Tiam sis mas yam uas caiv yuav tsum tau caiv nyob rau hauv ces nws yog cov kua pas lem xws li ntawm no los yog cov kab pum uas tsau kua ntsev no thiab tais pas lem nyoos ntawm no no na. Ces yog li ntawd na yom, cov khoom uas peb caiv ces yuav tsum tau caiv cov no vim tias nws yog ib yam khoom uas nyoos xwb, ces thaum koj coj los tuav noj ces nws yuav muaj ntau yam kab mob los yog tias nws tsis tshua muaj tej yam es muaj paj nyuj rau yus tus me nyuam na yom, thiab nws kuj muaj kab mob ntau yam nyob rau hauv cov khoom nyoos nyoos hauv, ces yog tias yuav noj yuav tsum tau muab hau kom siav siav, thiab yog hais tias yus hab cais tsis tau li lawm es cas yuav tsum tau noj xwb xwb li no ces yuav tsum tau muab hau kom siav siav, thiab yus yuav tsum xyuas kom nws huv tshaj plaws na, thiab mam li coj los ua noj, thiab noj tsis txhob rau daw daw ntsev, tsis txhob rau ntsim ntsim os, nws yuav muaj kev puas tsuaj txog rau yus tus me nyuam, thiab yog tias koj noj ntau dhau lawm no ces nws yuav ua rau yus lub cev muaj mob, ces thaum yus muaj mob thaum lub sij hawm uas yus muaj me nyuam nyob rau hauv plab no ces nws yog ib qho uas kho nyuab nyuab thiab tsis pom qab yuav muaj dab tsi rau yus noj kom yus zoo taub hau los yog zoo yus tus mob li yom. Ces yuav tsum tau nqhis los yuav tsum tau uv thiab noj los noj me me kom zoo daws nqhis xwb, nws tsis zoo noj ntau ntau na. Yog li ntawd ces thaum uas peb muaj me nyuam rau hauv plab lawm nws yog ib qho uas peb tau caiv ntau tsav ntau yam kawg nkaus li, xws li tej yam khoom qab qab yam tab los yus ib txwm noj los yus tau caiv thiab yom. Ces yog li ntawd cov qaub tuav no ces nws yeej yog qhov uas nyob rau ntawm peb txoj kev nqhis los yog tias daws nqhis rau peb, es nws yog ib qho pab tau peb zoo tshaj plaws li, tiam sis nws ho tsis yog ib yam uas yuav noj tau ntau yom, thiab tsis tag li ntawd cov taum ntev no los noj tsis tau thiab, yuav tsum tau caiv thiab na. Thiab cov qaub taub ntoo no na nws muaj muaj txab na, ces nws muaj tej qho yuav tsis zoo rau yus tus me nyuam hauv plab thiab yom, ces yog noj los noj me me xwb, tsis txhob noj kom txaus siab txaus ntsws thiab peeb nuaj yog qhov uas yuav tsis pub rau kiag li na, vim tias nws muaj kev puas tsuaj txog rau yus tus me nyuam hauv plab thiab yom, thaum lub sij hawm muaj me nyuam no lawv tsis pub noj peeb nuaj li na. Thiab cov kua txob ntsim ntsim ntawm no lawv tsis pub noj ntsim ntsim thiab na. Noj ntsim ntsim nws yuav ua rau yus tus me nyuam nws muaj kev puas tsuaj ntau ntau yam yom, ces yog li ntawd tej yam no yog tias yus caiv tau ces yeej meem caiv mus haj yam yog ib qho zoo na. Ces cov qaub tuav no nws yog ib qho uas peb xis tshaj plaws li, tab sis yuav tsum tau mam mam noj thiab xyuas xis na yom, ua zoo xyuas tsis txhob noj heev heev, noj daws nqhis xwb na.